dyma Owen. Mae Owen yn gwella ar ôl cael stroc yn ddiweddar ac yn dioddef o lifed. Mae lifed yn un o symptomau mwyaf cyffredin yn dilyn stroc neu anaf i'r ymennydd. Mae 87% o oroeswyr stroc yn teimlo bod llydded yn cael effaith negyddol ar eu bywydau. Mae Owen yn cael o leiaf 9 awr o gosg y nos, sy'n fwy nag yr oedd yn ei gael cyn cael stroc. Gweithaf ei gosg hir, nid yw batris Owen wedi cael ei hailwefru'n llawn. Erbyn 11 y bore, mae lefelau batri Owen wedi gostwng ymhellach byth, ond nid blinder sydd ar Owen, llyfed sydd ar Owen. Teimlo'n flinedig yn erbyn bod yn llyddedig. Mae blinedig yn rhywbeth rydych chi'n ei deimlo. Mae llyddedig yn rhywbeth yr ydych chi. Mae'n diflannu ar ôl cwsg neu orffwys. Rydych chi'n cysgu am 24 awr yn ddidor, ond yn teimlo'r un peth. Gall cawodydd eich helpu i ddeffro. Dim egni droi'r gawod ymlaen heb sôn am gael un. Bod hyn yn rhwystredig, rydych chi'n dal i allu gweithredu, gan ddibynnu ar gronfeydd ynni. Pryn eich bod chi'n gweithredu gyda batri gwag a rhwystredigaeth sy'n dinistrio'r enaid. Rydych chi'n deffro ac yn bwrw mlaen. Mae angen gorffwys arnoch chi rhwng deffro a chodi. Rydych chi'n dweud, dwi wedi blino, ac mae pobl yn uniaethu. Rydych chi'n dweud, dwi'n llyddedig, a does gan bobl ddim syniad. Mae eich corff yn dal i weithio. Mae'n teimlo eich bod chi'n cerdded trwy dywod cyflym. Rydych chi'n dewis arafu a chamu nôl. Rydych chi'n cael eich gorfodi i stopio'n llwyr, ond eto, mae pobl yn dweud wrthych am ddal ati gweithaf eich llydded a gwneud mwy o ymarfer corff. Felly pam mae hyn yn digwydd? Yn ystod stroc, mae amhariad i lif gwaed i'r ymennydd, ac mae hyn yn achosi i gelloedd yr ymennydd farw. Yna, mae llwybrau niwro yn cael eu tarfu wrth i negeseuon gael ei gorfodi i ddilyn llwybrau llai effeithlon, gan arafu gweithgaredd yr ymennydd. Mae hyn yn defnyddio mwy o ynni gan arwain at lifed. Mae angen i bobl sydd wedi cael stroc neu anafiadau i'r ymennydd feddwl am eu lefelau egni fel batri. Mae llydded yn gyffredin iawn ymhlith pobl sydd wedi cael stroc neu anaf i'r ymennydd. Mae llydded yn brofiad personol sy'n wahanol i bawb. Mae llydded yn deimlad llethol o flinder a hefyd effeithio ar y gallu i feddwl, siarad a hyd yn oed symud. Efallai na fydd llydded yn gwella gyda gorffwys, ac mae'n debygol o effeithio ar weithgareddau arferol bywyd dydd i ddydd. Ers i Owen gael ei stroc, mae ei fatri yn llai effeithiol nag yr oedd yn y gorffennol. Mae'n gwagio'n gynt ac yn cymryd mwy o amser i ailwefru. Cadwch y 4 P mewn cof. Prioritise, blaenoriaethu. Dewiswch ble yw'r lle gorau i ddefnyddio'ch egni. Pa dasgau sydd bwysicaf? Pa dasgau y gellir ei dirprwyo i bobl eraill? Pa weithgareddau ydych chi'n ei mwynhau? Plan, cynllunio. Cynlluniwch eich amser mwyn osgoi ffyniant a methiant. Cynlluniwch ar gyfer cymryd seibiannau i orffwys. Ceisiwch beidio am yfyrio am y pethau nad ydych wedi llwyddo i'w cyflawni. Dathlwch eich cyflawniadau dyddiol. Cynlluniwch amser ar gyfer gweithgareddau sy'n gwneud i chi deimlo'n dda.
Pes. Gwneud pethau'n raddol. Lledaenwch eich gweithgareddau mwyn lleihau blinder. Gwnewch weithgareddau'n raddol mwyn osgoi'r cylch ffyniant methiant. Rhowch amser ychwanegol i'ch hun i wneud pethau a chymerwch seibiannau. Stopiwch cyn i chi flino. Gwrandewch ar eich corff. Permission. Caniatâd. Byddwch yn garedig gyda'ch eich hun. Rhowch ganiatâd i chi'ch hun wneud pethau'n wahanol. Derbyniwch efallai na fyddwch chi'n gallu gwneud gymaint ag yr oeddech yn gallu ei wneud cyn hyn. Dysgwch i ddweud na. Cymerwch olwg ar y 2 fideo arall yn y gyfres hon a darllenwch y cyngor camau nesaf.